koncepcji, jak chcieliście, żeby nasz pierwszy tańc wyglądał. A Alicja bardzo chciała, żeby to było coś bardzo klasycznego. Znaczy to było coś, chciała, żeby to... Chciałam, żeby byśmy tańczyli walce lub rumbę, ale dało oparcie, żebyśmy połączyli. Znaczy tak naprawdę to ja się nie obawiam, to był pewien moment, kiedy zobaczyliście na internecie, znaleźliśmy stronę, kiedy powinniśmy istnieć na temat tańca pierwszego. To był kiedyś oglądaliśmy sobie takie tańce ślubne na internecie, znaleźliśmy amerykańską stronę, gdzie był pokazany taniec ślubny z niespodzianką, tak? Angielski surprise dance, gdzie para młoda zaczyna taniec taki poważny, powolny, byłby taki miłowy. I w pewnym momencie zmienia się całkowicie muzyka i nagle zaczynają takie tylko innej, szybszej muzyki, już w rytm, który zupełnie inaczej tańczą, czyli taki taniec wymuszony. W naszym przypadku to był również nasz wspólny pomysł, jak to robić. Motywowało mnie, poddałam. Tak, i na szczęście mieliśmy Alicję, która jest nauczycielką tańca profesjonalnego. Ona nas przygotowywała, wymyśliła nam układ taneczny w oparciu o zasady, jakie my chcieliśmy, żeby były. My zaczęliśmy trenować, zaczęliśmy trenować już 3 miesiące przed weselem. Było to bardzo trudno. Tak, bardzo moralny proces, ponieważ na to dyspozycji do tańca. Kończyliśmy sobie z uśmiechem, płaczem. Tak, największy problem było się, ja miałem być miękki, na tańcu miękko,